Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, алай гатфарин вахт чил сих гьарарат тир вахт я. Яни исятда набататриз, тарариз, къелемриз, багълариз ятар гузва. Район хуьруьн майишатдал машгъул район хьуниз килигна, и гатфарин и кӀвалахар гьикӀ тешкилнаватӀа, санлай чи къубуяр, къаналар гьикӀ гьазур ятӀа и кардиз, ахтармишунин мураддалди къе чи съёмочный группа райондин дигидай церин управленидин руководитель Ибрагимов Закир Абдуллаевич галаз ва райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Мирзаметов Изамудин Пулатович галаз ва дигидай церин управленидин руководителдин заместитель Рамазанов Асим Нажмудинович. Заз куьне санлай къе вуч кӀвалахар авунатӀа, абур гьикӀ тешкилнаватӀа, гьина гьихьтин месэлаяр аматӀа, гьабурукай лагьана кӀанзава чи хуьруьн майишатдин чилел машгъул инсанриз. Квез чизва, исятда чи гатфарихъ чна с 9 числа января чун главадихъ рахана, и кӀвалахар чна гъиле кьуна авайди, вири инсанрин куьмекдалди и кӀвалах кӀанармихьдайвал, гьазур жедайвал чи поливной сезондиз. Ахпа гьадалай кьулухъ чи са шумуд совещанияр хьана, чи круглый столар хьана. Ну, халкьди чна ихьтин кӀвалахар вири алайвал, ихьтин проблема вири эцигнава халкьдин виликни, чи руководителдин вилик, главайрин вилик хуьрерин. Ахпа гьадалай кьулухъ чун са шумуд совещание хьана, ихьтин соглашение, что и министерстводинни район соглашение хьанва и о взаимной работе, деятельности по этой теме, по подготовке поливных растительных каналов к поливному сезону. Гьадалай кьулухъ чун хьана совещанияр главами сельских поселений. Гьана чна просто эцигайвалда, главайрин ам тир обязательство и лично подсобное хозяйстводин гектарар кхьидайла напрямую чахъ галаз. Гьабур чна са паюнихъ кхьена, ам абурни кхьин хъийизва. Ахпа исятда гайи пул гайи ксарни ава. И главайрикай са тӀимил-шимил ганва, ну, вирида ганвач, продолжение жезва процессдин. Ахпа и частный оборона, чи арендаторрин гайи ксар, ну, правда, тӀимил ганва, но процесс физва, кьацӀа гьатна кӀвалах. Ну, гьелелиг чаз кӀанзавай хьанвач, конечно. Адалай гъейри чи исятда чӀехи проблема тир крупныйбур, и водопользователар, ихьтин инвестиционный площадкаяр, ну, лап четин амай тир чи абур, ихьтин взаимоотношения хьанвай икьван йисара. Но гила гьабуруни договорар кхьенва, процесс уже фенва. Гила квез аквазвайвал, чна исятда Малмишинский канал чна яд тунва, Гереханди яд тунва, Кировди яд тунва. Ина ремонт, чи алай чка Малмишинский канал я. Ида гьи хуьрерин халкьариз? Ина в основном гузвайди я, и Чуьхвер хуьруьзни адаз гузва, и Макьариз. Ахпа гъабдахъ галай арендаторар гьабуруз гузва. Ахпа ятӀани гила и проблема ина гзаф ава, ина и подключение хьана чи ада, Новомикинский глава, ада вичин патани куьмекар гана, инал канал михьнада. Ина агъузни, и михьнавайда соляркадин пулни гана. Ада 15 агъзур на ремонт техникани сразу гана вичи, ада кӀвалах вилик фидайвал. Исятда чна михьна хьизни гьа ядни гуз халкьариз, халкьари чпи пулни кӀватӀ хъийизва арендаторри, и яваш-яваш процесс физва. Гьа ихьтин кӀвалахар мад гьина хьана? Исятда кӀвалах хьанва чна и Гереханкан яд тунва. Гьана ихьтин ремонт кӀвалахар, куьлуь кӀвалахар чна авунва, гьелелиг ихьтин чӀехи кӀвалахар хьанвач. Чна гьам планировать авунвайди исятда цӀи, ана защитный дамбади чӀехи, ана на 3,5 миллиона рублей. Ахпа пландик квазва министерстводин, ахпа министерство уже квазва, и пул хтана мумкин я кӀвалахар чна продолжение ийида. ДаркӀушриз гьикӀ ава? ДаркӀушриз исятда чна къалагъан къубу михьзава, исятда чун хъфида. Ахпа ДаркӀушрин главадин договор кхьенва чахъ галаз. Сад лагьай главай договор кхьена хканвайди. Ада вичи пул исятда пул перечислять авунва. Ахпа чун пул агакьайла чи кӀвалахар мадни къизгъин жеда, и кӀвалахар вилик фида. Хъсан жеда кӀвалахар. Ну, гьелбетда, инал килигзавайвал санлай мурк югъанва, цӀараз башламишнава. Яни кӀвалах вилик физва. Гьина четинвилер ама, гьихьтин четинвилер гьалзама? Виридалай четинвилер хьтин лугьузвайди, халкьди исятда чӀехи пай гъавурда аватӀани, бязибур ихьтин провокаторарни ава, ам ихьтин, ну, гьабур исятда яваш-яваш чи главайрини уже кӀвалах ийизва, сельский поселенийри. Ахпа ихьтин вилик хъсан фикирзавайбур арендаторар, чи кӀвалахзавай ксар ава. Гьабурун чпи кӀвалах ийизва. Заз тӀвар кьаз кӀанзава Селим хан халу, Къазмайралай. Лап ихьтин активный кас я, чухсагъул гьадаз, ана инсанар организовать авуна, гьада гъана хьиз инал, и пуларни гана, гьада тӀимил ятӀани пулар гузва ма гьа, ну, гузвай 2-3 тысячи рублей кӀватӀайтӀани, ну, по крайней мере, соляркадиз пулни жезва. Чна ахпа, чна лагьайвал, чна чи гафни хуьзва. Чна Гереханан лагьайтӀа, яд тадла накь. Накь чна яд тун гьекъе чпи полив, уже заз накь рекьимаз уже зенг ийизвай Махачкъаладай хкведайвайда, яд агакьна лагьана. Ну, чаз куьмек я, чазни регьят я кӀвалах чпизни куьмек гуз. Чна лугьуз кӀанзава, и халкьдин фикир кьур гуз мад сеферда, яд чеб патал, яд чеб патал туш. чпихъ галай гъвечӀи ам ятӀани ихьтин оплатани къимет, ма, 333 рубля зурба пул туш, гана хьизди вичи къачун квитанцияни, договорни къачур хъфирай. Ахпа чавай требовать авурай чпиз яд. И вири дуьз жеда. Нормально жеда вири. Низамудин Пулатович, куьн гьелбетда хуьруьн майишатдин майданра гзаф чка кьазвайди я. Гьабуруз иллаки гьа и частный, хсуси чилерин иесириз хьиз, дигидай цин гьараратвал артух я. ГьикӀ ава гьалар? Вилик, дуьз лагьайтӀа, икьван чӀугвалди хъияр авурла вахтунда, икьван чӀугвал движение авачир алай вахтунда, глав сельпоселенийри ва чилер гвай инсанри, са мисал инсанри, действительно, уже фагьум-фикир авунвай хьтинди я, яваш-яваш уже договор заключатьзава. Гьар са инсандиз чизвайди я, къубуд яд тун патахъай къубу михьна кӀанзавайди я, яд галачиз чилел кӀвалах ийиз жедай туш. Къубу михьун патахъай герекзавай техника, квез аквазвайвал, исятда къубу исятда михьнавайди ква, лап чухсагъул Закир Абдуллаевичаз, гьабуру, как руководитель яз, кӀвалахзавайбуруз. Лап хъсандиз михьнава, чна лагьайвал, лагьайдаз вегьена мани къубуни хъсан михьнава. Гьелбетда, техника абуруз авазва, пул, на основании постановления правительства Республики Дагестан номер 110 от 16 апреля 12 года, акъуднаватӀани чна икьван чӀугваз вообще кӀвалахнавачир. Вернее, халкьди уже сомнениедик ква. Алай вахтунда вири чухсагъул чпин гадайризни, работникризни, глав сельских поселенийризни, вири агитация тваз алахънава, вири гъавур тваз алахънава. Техника аватӀани, солярка къачудай пул авачир гьабуруз. То есть, гьабуруз федеральный бюджетдай гузвайди хьайитӀа татарский кепекар, например, ма зарплата бес жезва. Муькуьд халкьди гана кӀанзава. Ине техникадиз чпин соляркадин пул хотя бы гекъай вахтунда ине кас гъана хьиз хъсан михьнава. Гьелбетда, икӀ вири къубуяр вилик фенайтӀа, чаз хъсан тир. Зависит гьам аслу я чи халкьдилай. То есть чилер гвай ислами сагсарга. Гьабурун вахтунда эгер исятда гатӀумна гуз, гьикӀ гатӀумна хьиз полностью вахтунда ганайтӀа, например, гьабур гекъазва габинар эцигиз, головное сооружение, водозабордал чкайрал, гекъазва вири маса къубуяр михьиз. Мад ина Зардянский къубу 4 километр. Ана чун Кьулан СтӀал фейи вахтунда. Моментда чпи организовать лагьай тир, чпи кӀватӀал лагьай пул, чна икӀ ийида, тӀакӀ ийида, 4 километр бязибуру халкьари пул, ислами чилер гвайбур, дуркӀушка уярвалда, гьабур гузвач, гьар са ихтилат ийизва, алай вахтунда движение хьанвач, например, 4 километр аватӀани, гьана вижев аваз гектарар алайди, гьабур вири кӀватӀал амай тир, например, Закир Абдуллаевич, хотя бы солярка пул гьанватӀа, вичи техника кьуд хьиз куьмек гудай тир, акъуд михьдай тир. Гьахьтин препятствияр хьайи вахтунда гьарда вичин мнение вегьез, эхирда са шейни тийидай вахтунда, гьелбетда, кӀвалахар вилик фидач. ТӀалабзава виридавай, чилер ислами сабурга, вахтунда оплатаяр авун организация, договор заключатьна, чпин гъиле, чпин техника гъиле авай исламишдайвал пул гекъана хьайитӀа, например, солярка цана абур хъсандиз хьиз югъди-йифди михьдайди, гекъидайди. Генани лугьуз кӀанзава чухсагъул гадайриз, гьикӀ амай къубуяр михьнайтӀа, халкьдиз мукьва регьят жеда, чи хуьруьн къене, чи хуьрерин къене, чи райондин къене положение мукьва артух жеда. Чухсагъул. Асим стха, куьне заместитель яз, руководительдин, и кӀвалахар кьиле физвай чкайрал чӀехи пай иштиракзавайди куьн я заз чиз, куьне тешкилзавайди я кӀвалахар, гьикӀ ава, техника гьикӀ ава, гьихьтин четинвилер гьалзава гьа къубуяр михьдайла? Исятда чаз кӀвалахзавай техника авазва, ИК-14, цӀийи экскаватор я, са кьве йис я кӀвалах ийиз. Ахпа исятда кардик квазва, яваш-яваш ина объёмар чна кьилиз акъудзава. Ахпа михьиз гала, исятда Новомакадин территорияда чна 600 метр михьнава. Исятда и адан Аликъубадин территорияда почти 400 метрдилай виниз михьнава, 1 километр кьван амазма объёмар. Ахпа параллельно исятда ина дамбани планировка ийизва, авазва дете, инал кӀвалахзава чи ада трактористди. Ахпа проблемаяр гзаф ава и хуьрера, инал и мусорар гадарзавайбур, ахпа и адан и къубуд къерехар кьуна, тарар акӀурна, инал строенияр эцигнавай чкаяр ава. Ахпа исятда чун Чуьхверхуьруьн территорияда акъатнава. Гила физва чун Новомакинский, инал цӀийиз хтанвай и поселениедин аниз, участокдиз. Гьана исятда четинзава вопросар, къубуд къерехар кьве патани кьуна, ахпа физва булахрин линияр, ахпа лагьайла гъавурда кьазвач, гзафбур гъавурда кьазвач, кӀвалер авач лугьуз, эверайла акъуз тийиз, исятда чи работникар гьа машгъул я, исятда техника къведалди, гьа полоса отчуждения каналрин кьве патани авай гьа территория освободитьна, техника беспрепятственно фена хьизди, вахтунда исятда инал и Зардиян авади чпизар яд агакьарна кӀанзава чарасуз, вичи абур и дарманар ядалди, исятда чи работникар гьазур я кӀвалах ийиз. Чна июньда йиф-югъ лугьун тавуна, кис-базар лугьун тавуна, и сезон вахтунда КӀвалахар къалай кьулухъни ийида мад, ихьтин я жедал халкьдиз. Асим стха, куьне гьар кӀвалахзавай территориядиз вичин иеси авайди ма, яни администрация, гьи хуьруьн ятӀа. Гьабурухъ галаз куь сих алакъада авачни? Авайди, и ада особенно и пата зонадин и администрация инал алай Новомакинский Асамдин стхадиз ва чухсагъул лугьузва генани, гьамишанди чна эверайла къвезвайди я, исятдани инал атана хьиз вичивай жедай куьмек, вичивай жедай ихьтин гъавурда туна хьиз халкьар, ахпа и адан вопросарни, чи договоррин вопросарни исятда вилик физва яваш-яваш. КӀвалах ийизва, чаз и вахтунда яд жеда. Къенин юкъуз шумуд кас машгъул я инал кӀвалахда? Къенин юкъуз исятда инал чна чӀехи экскаватор и бульдозер, кьве техника кутуна и территорияда кӀвалахзава. Михьдай чкаяр ина агъуз 4 километр кьван расстояние ава, ана кьван, и трассадал кьван, ахпа объёмар гзаф я, ну, яваш-яваш ийизва, гадар ийизва. Чун исятда алазва къалагъан системадин Аликъубудал. Исятда чна кьиляй-кьилиз михьзава чка, ихьтин проблемный чкаяр гзаф ава. Ахпа инал виридалай чӀехи проблема язва ихьтин объектар, ГТС-ар вири отметкаяр аватна хьизди авани кьилелай. И Кьуьчхуьриз хуьзвай муьгъ ава, турба аватнава са кьил, лап почти на метр аватнаваз. Гьа чкай исятда атай техникади михьна, фейи йисара михьай абур я, и техникади михьнавайди я, и Минсельхозда плуг давайди я. Отметкаяр лап дегиш хьанва. Исятда чна восстановить хъийида отметкаярни. Ахпа гьадалай гъейри и инал авайди вири жилая зона я. И къерехарни кьунва халкьари, шумягъ-тарар, гьана вуч шейэр авайди, ана строенияр, ана туалетар, ана магазинар, цина прямо гьа чи федеральный зонада авазва вири абур, и строенияр ава. Ну, ятӀани гила чун халкьарихъ рахайвайди ихьтин наразивал авач, разивал гузва чпи, кӀварни ихьтин, имидавал, и чкай вири восстановить хъийидайвал. Ну, проблема гьикӀ лагьайтӀа, чи технический проблемаяр авазва ихьтин, тарар тӀана кӀанзава, абур пунарар акъудна кӀанзава, строенияр гила яна кӀанзава, ихьтин туалетар вири чукурна кӀанзава. Ну, сеткаяр хъхьана кӀанзава, ихьтин кӀвалахар авазва. Ну, бязибур кӀвале авачир ихьтин моментарни авазва, ну, общий ихьтин наразивал авач. Ахпа ятӀани гила чна гьикьван четин хьайитӀани кӀвалахар чна вири устранять ийида, гьа чара авач, чила исятда техникадивай уже агакьзамач, стрела агакьзамач, та кӀвалахар хьанва, дамба, и чӀехивал, има кьакьанвал гзаф хьанва. Ахпа и кӀвалахар чна вири арадал, и кӀвалахар арадал гъида, значит, чна и к поливному сезону и чкани чна вири хъсандиз ремонт ийида, яд гудайвал халкьариз. Ахпа тем более ихьтин лугьуз кӀанзава, и финансирование исятда ийизва и кӀвалахрин адаз, и куьмек гузва чи Зардиян, о Зардиянди, директорди Къазихана, лап порядочный кас я, виридалай вилик пул ганвайди касди, исятдани куьмек гузва. Ахпа ихьтин поддержка чна, соответственно, чи патан чна поддержка, соответственно, ихьтин ответ гуда. И вири герек кӀвалахар чна гьадаз яд гумудахъай ийида. Ахпа тӀалабун я кӀвалахал арендаторар вири гьада ийизвай къайдада атана, вахтунда договор кхьена, вичин положенный къайдада отношения чи чахъ галаз алакъа хуьн. И чпин хийир я, чна и ийизвай кӀвалахар чеб ийизвай кӀвалахар я. Чна гила мад сеферда гьа кӀвалахар чна ихьтин обращение ийизва и ксарихъ галаз. Ну, ятӀани гьабурун ихьтин активность авач. Ну, хьана кӀанда ихьтин, алакъа хьана кӀанда. Чеб ийизвай кӀвалахар я, и ремонтар вири алакъа я харжарихъ галаз. Гьа кӀвалахар чир хьана кӀанда виридаз. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье къе чна квез акурвал, райондин са жерге къубурал гьихьтин ремонтдин кӀвалахар кьиле фенватӀа, гьихьтин кӀвалахар физматӀа, гьабурукай ихтилатар авуна, куь фикирдиз гъанва материал. Гила чун Закир Абдуллаевичахъ галаз и чпин контордиз, яни идара алай чкадал хтанва. Заз гила, Закир Абдуллаевич, къе чна авур и гуьруьшмиш хьунин, таниш хьунин кӀвалахдин нетижаяр кьаз кӀанзава. Инал куьне хъсан лагьана, гьелбетда, халкьдини куьмек гана кӀанда. Чилел вуж машгъул ятӀа, гьар са касди цин пул гана кӀанзава. Гьукуматди къарар кьабулна. Арендаторрин гуда, куьне гьадахъ кӀвалахарни ийизвайди аквазва, авун-авун са хейлин кӀвалахар. Бес куь идара республикадин бюджетдал алайди я. А федеральный бюджетдал алайди я. Бес квез гьана и кӀвалахрай лагьана пул хъувун лазим тушни? ГьикӀ ава, гьана куь алакъа гьикӀ авайди пуларин? Икьван йисара хъсан финансировать отдел, подразделение тир ма чи Минрегьхоз. Вучиз лагьайтӀа гьавайда ихьтин установка ава, после Министерства обороны кьвед лагьай тир мелиорация тир. Гьавайда ихьтин вири объектар цивайди гьавайда я, хъсан пулар хъвазвай. Исятда чна ишлемишзавай объектар, гидротехнические сооруженияр, каналар авунвайди вири где-то в 70-х годах и лап хъсан, до конца 80-х. Ахпа квез чизвайвал, виридаз чизва, исятда финансирование аватна, и после 90 особенно аватна ма, гила аватна лап лагьайтӀа последний чкада, вучиз лагьайтӀа пул ахъайзамач. Исятда единственное пул гузва на зарплату и на такие текущие ремонты авазва и очистка между каналами. Гьамни тӀимил гузва, ахпа гидротехнические сооружения ежегодно чна защита ийизва гьар сеферда, гьар юкъуз. Чна гьабурун дефектный актар, смета, вири гьазурна гузва Махачкъала чи министерстводиз. Ахпа абур рахкурзава Москвадиз, Москвада ийизва распределение средств. А пул вучиз ятӀани гьар йисуз тӀимил жезва. Хотя чаз хкаж жезва, но на самом деле тӀимил жезва, вучиз лагьайтӀа гьар йисуз са вучна ардал къвезва ихьтин дявеяр, къастар чкай квез чизва, вири кӀвалахар ихьтин состояние. Гьадан вири влияться чи финансированидиз. Ну, тӀимиларна финансирование. Ахпа вад лагьана кӀанда гила, вообще финансировать авуна жезвач, вучиз лагьайтӀа состояние каналрин лап низ аватна, исятда югъ йикъанда мадни чун гужагьатзава, вучиз лагьайтӀа и гзаф канал чи 191 километркай чаз михьзавайди максимум 10 километр чавай михьиз жезва чавай. Шаз чна михьна Ашагасайский канал кьиляй-кьилиз 10 километр михьна. Ахпа гидротехнические сооружения чаз мад финансировать хьанач, са кепекни ахъайдач туш абсолютно. Солярка чаз гайиди гафуна, фейи йисан чна ихьтин анализ йисан алатай. Кьве кварталда гана чаз солярка, са кварталда 500 литров, муькуь кварталда 1000 литров. Им лап тӀимил на несколько зарядка я, амма заливка я ма, и экскаватордиз. Но куьне фикирна кӀанда, чна идахъ вуч кӀвалах жезвач чавай ма, и хотя чун федеральный ятӀани. А цӀи чаз исятда март куьтягь жезвани, са литр солярка ганвай туш. Гила объявитьна тендер, пул гила хтана, объявитьна тендер министерстводи. Куьне гила икӀ ма хабар кьаз федеральный гьавайда. Гьа къайдада четинвал ава. Ахпа чна гьа икӀ лагьайди чна са шумуд обращение хьайиди чна телевизордани, мад чи руководитель подразделенийрихъ рахайди, главайрихъ рахайди, главайри чпин абурун фикирарни лагьайди, вучиз лагьайтӀа маса къайда амач, гьавиляй гьукумат акъудна хьи къарар, закон акъуднава, им акъудна 10 лагьай йисуз. 2010 год ам я, 300-й приказ Минсельхоза России. Гьана лагьанва переход на возмездное обеспечение поливной водой. Ну, ятӀани и вири Россияда гьа кӀвалах фадлай хъсанди арадал атанва, и кьацӀай гьада кӀвалахни ийизва. А чи Дагъустанда чи исятда и чидач чи халкьдин менталитет вири ихьтин, ам има ихьтин своеобразный я. Гьа кьулухъ хьиз, кьулухъ хьиз аватна хьиз 17 лагьай йисал. ЯтӀани гила, ну, авайди лугьун, чун шазалай цӀи уже хъсанди хьана и, в принципе, вири абурун вади чӀалар сад хьанвай хьиз аквазва цӀи хъсанзава. Ну, чаз кӀанал хьанач, конечно, и исятда, ну, для начала гила хабар кьуна, уже процесс шазалай хъсан атанва. Ахпа договорённостарни авазва, кхьенвай договора уже юридические лица все подписались почти. Ахпа сад-кьвед крупный гьабурун чун разивал ганва, гьабурун чун раханва вири, ахьтин ам авач, препятствия гила амач артух. Ахпа единственное гила вахава и четин жезва ихьтин мелкий абур, бязибур кӀвале авачиз жезва, садра, кьведра, вадра фейивайди ихьтин жезва. Ну, проблемаяр авазва. ЯтӀани халкь исятда уже гъавурда кьунва, активный ксарни авазва ихьтин чпи гайилай гъейри, чпин пропагандироваться кӀвалахар. Чна дихьни ана фил тӀвар кьур Селимхан халу, вуч кьуьзуь итим я, кӀвалахнава, Россияда кӀвалахнава, гъавурда авай касни вуч, работягани хъсан. Ахпа им из частных лиц таких, ахпа ана и КӀварчагъ дереда Загьидин стха ава, гзаф ихьтин активный кас я, гьадани халкьди, халкьди адаз ябни гузва, ихьтин вуч, ихьтин вичиз ихьтин уважение заслужить авунвайди халкьди, ада ихьтин гьахъ кьун гвай кас я ма. Гьада даже вичи, даже халкь паталай, даже адаз президентдиз кхьенвай са шумуд сеферда. Ну, халкь паталай кхьизвай кӀвалах я ма, вичин патахъай туш гила. Гьахьтин активный касар ава. Дахир Абдуллаевич, ну, цӀинин йисуз куьне лугьузвайвал, пул са жуьре кӀватӀиз хьанвайди. За гила, юкьван гьисабдалди, шумуд процент кьван, гьа, гана кӀанзавайбурулай, куьне гуьзлемишзавай кьадардилай, атана хьиз. Къенин юкъуз ганвайди квез вадни лугьузва, 74 агъзур манат, им са шейни туш. Гила халкьари лугьун, гила цӀи лугьузва, багъишламиша. И адаз. Къе хтанва чаз оповещение, 10 агъзурдин мад Кьулан СтӀалдилай хтана. Им 74 агъзур манат. Им са шейни туш. Чаз хтана кӀанзава вири кӀватӀайтӀа 3 миллиона кьван пул. Вирида гайитӀа. Ну, 3 миллиона гьина ава, 84. Агьалийрин пул ихьтин кьилди кӀвалерихъ галай чилери. Ибур, ада, хуьруьн поселение. Ахпа икӀ ава, и гила чи вилик акатун гьим лагьайвал ма, чна исятда, в общем, соглашение хьанва райондинни министерстводин чи. Къуларни чӀугунва, печатарни гьашнава. Гьана авазва, гьарда вуч ятӀа, гьар, и, ада, и, гьар пата. Ахпа ина кхьенва чна, чна лагьайла чи министр, гила зун представитель министерства я, чна кхьенва икӀ. Хуьруьн вичел къачузва ихьтин абур, мажбурнаваяр, и хуьруьн главайрихъ галаз соглашение жеда чи, гьабур гуда и кӀвалерихъ галай лично подсобное хозяйство пулар гуда. Ну, абур ихтияр ава кӀватӀдай гьам, и чпин бюджетдихъ къачун хъийида ам. ГьакӀ кӀвалахнава. КӀватӀна хкатӀна жезва, ахпа гана, ахпа хчутӀна жезва, это законно. Ахпа гьана ихьтин ихтилатарни авазва, конечно, законно вири, потому что даже сейчас законодательно вири чна изучать, чаз чара авачиз чна гьа законар вири чирнава. Чаз маса къайдада авачир, ихьтин халкь чӀалал гъидай. Ахпа, конечно, главайриз вири кӀвалахар гьа чиниз гьахьтин кӀвалахарни авазва. Бязибур гьам кьабулни ийизвач, чпиз артухан кӀвалах жезва кӀанда, ийизвач, ма вири кӀвалахар гьабурал ацалтна вири, главайрал, чкадал аватна хьи вири кӀвалахарни. Ахпа пулни авач, чун гъавурда акьазвай кӀвалахрин. ЯтӀани абуру исятда разивал вирида ганва, договорар чна почти, ну, виридаз ганва, ну, агакьарнавайбурни ава, агакь тавунвайбурни, абур агакьда. Ну, ихьтин, может, наразивални авач, гуда лугьуз чпи. Единственная проблема, пул чпи гвачирвиляй вахтунда гуз жезвач ма абурувай. Ну, абуру гуда чун, я, ам туш ихьтин, шак алач, шак алач, чун рахал вири гъавурда акьазва. Ахпа активно абурни ава, главаярни ава, не, Асамудин стха, Новомакинский, молодец, вичин вахтунда ам ийизвай кас я, икӀ участвовать вичи ийизвай любой куьмек. Чаз герек я КамАЗ сразу организовать. Ну, молодец, сада авазва. Ахпа юридический лицарикай лагьайтӀа и ООО Зардиян Къазихан. Виридалай вилик договорни ксади я, оплатани сразу ийида. ИкӀ, има вот ихьтин ам хьайитӀа, чна январдиз и къайдада пул гуз хьанатӀа, и Къазихан хьиз гуз хьанатӀа, чна и кӀвалахар вири уже куьтягьна, къе чна вирида сад хьиз гуда. А квез аквазвайвал къе чун, яни ава, и проблемаяр ава, пулни бес жезвач, техника ремонтда пулни герек къвезва, запчасть хьайитӀа, квез акуна, гьанал тракар хана, са пай мас гьадал кӀвалахзава чна са техникадин. Ну, икӀ, има ихьтин, чун ихьтин кӀеве хьана кӀанзавай туш на самом деле. Халкьдиз вичин проблема, вичи, чпи аватайвайда, вичелай проблема решатьна, ахпа чавай хабар кьуна кӀанда. Атана, чна квез пул гана дуст кас, чаз яд гъваш. Зун чи мажбур гьам я. За са суал гуз кӀанзава, квез къурхулувал авачни, квевай пака гьакӀ сад хьиз и къачур пулунин яд агакьар жеда, жедач? Чаз къурхулувал авач ваъ. Вучиз лагьайтӀа чаз чи абур чизвайди я ман, и возможностар. Во-первых, чи гадайри кӀвалахдайвал кӀвалахни ийизвайбур. Любой кӀвалах ийизвайди я, икӀ зун абурухъ хьтин са шакни алай туш зи, чи коллективди даже вацӀуз мичӀиз мешок, исятда Герейханован канал яд тунвай къайда ку, мешокар гъана хьиз, мешокрал дамбу кьуна, гьадал яд хъана халкьдиз. За лагьайтӀа, ихьтин юкъуз квез яд жеда, чна гьа юкъуз яд хъанва абур. Атана зи кьиле пул гана, кстати, за дегьне лагьай Селимхан халу тад, ахпа лагьана бес, икӀ, Селимхан халу, квез и юкъуз яд жеда. Яд хъана. ИкӀ, има чна гьакӀа, герек авай чна гьакӀани ийизва. Чара авачир кӀвалахарни ийизва, вацӀуз мичӀна гьакӀа кӀвалахарни ийизва. А техника патахъай, техника чна куьне ихьтин инсанди кӀвалах ава, садав технический абур кӀвале ава, пул кӀанзава обязательно. Запчасть, муькуь шей аламаз гудай туш, чна уже къачуна, чун буржар гьатнавайди я гьамиша, а чаз уже опыт хьанва, уже горький опыт. Аламаз къачузва, ахпа чун буржуна гьатзава, атӀана пул хквезвач. Гила чна кӀвалахар ийизмач, вучиз лагьайтӀа чун уже ахьтин, и чаз министерствода квез бур пул авачни, а ийимир лугьузвайди я. Потому что квез гайи пулни кӀвалах я. По закону чун гьакӀ обязаны я ман. А чаз атӀа кас пул гайивайда, чун гьадазни обязаны я эхир гьакӀ. Ада чун договор кхьизва ихьтин условиярихъ. Заз пул це. Ахпа бязибур ихьтин абур авазва, и упёртостьарни авазва, гьа гьуьжедай кьадайбур. Ну, абурукай галаз чна, если чна ийида, вучиз лагьайтӀа исятда аваз закон. Исятда авазва чи, по России уже кӀвалахар хьанва, фактарни авазва, гузва суддиз, и через суд за 3 года даже ахчудай ихтияр ава. Фактарни авазва. Ну, чна гила гьа чӀавуз ийиз кӀанзавач, ну, халкьдиз чна объяснять авурди, гъавурда кьазвай ксар авазва. Ну, гила чна гихьтин ам ийизва, фикир ийизва, вучиз лагьайтӀа халкьдиз акварвайди кӀвалах кӀвалахди гьикӀ ийизватӀа. Ну, вичин гьакӀ хъувун кӀанда ман гьада. Заз гьахьтин чкадал чукӀурда. Халкь чи кӀвалахзавай халкь я, ахпа кӀвалахзавай касди сразу кӀвалахамаз гъавурда кьазва, там проблем нет. Закир Абдуллаевич, гьелбетда, и дигидай цикай чавай яргъалди ихтилатар жеда, вучиз лагьайтӀа яд гьакьван чарасуз затӀ я хьи, яд жеда, бегьер жеда. Бегьер тахьай хьайила, и зегьмет чӀугунвай инсандин руьгьни хкаж жеда, адаз пака къазанжарни жеда, хийирни жеда, къведай йис патал гена хъсан зегьмет чӀугвада. ГьакӀ хьайи вахтунда заз куь гафар къуват яз лугьуз кӀанзава, ингье йис-йисанда авай чи и месэлаяр хъсан жезва. Зун умудлу я райондин администрациядилай башламишна вири къуллугърин администрациядини квез куьмек гуз гьазурзавайди гьамиша. Кьил къачуз хуьруьн майишатдин работникарни къвезвайди я, гьакӀ администрациядин кьил Нариман Шамсудиновичани вири совещанидал саки куь тереф хвена и кӀвалах ийизвайди. Генани квез ихьтин лугьун хъийида, къени чна авур кӀвалахдикай ихьтин нетижа аватӀа, буюр. Дугъриданни, исятда чи глава Нариман Шамсудинович чахъ галаз атайди я, каналрал, объектрал атайди я ман, вичизни акуна гьа состояние, гьадан лагьана чна и кӀвалах обязательно гъиле кьун кӀанда. Ахпа главайризни лагьанвайди я ихтилатар, гьабурни гила разивал гана вирида. Ну, исятда финансовый проблемаяр аваз акурди, и кӀвалахни кьулухъ яна. Ну, за чиз а кӀвалахар чна наверстать хъийида вири. Ахпа ятӀани за икӀ лугьуз кӀанзава чи абуруз, и арендаторриз. Геждал вегьин кӀанзавач договорар. Атана вахтунда чпин договор кхьейвайда, чпи чаз куьмек гуда, чна чпиз куьмек гуда. Опять же, яд кӀанзавай чеб я, чи куьмекчи туш, чун гьабуруз куьмекчияр жеда исятда. Но чпивай кӀвалахни авун кӀанда обязательно вахтунда. Геждал вегьин кӀандач, вучиз лагьайтӀа чна гьикьван фадрун хьайитӀа, чпи исятда поливардай вахт агакьзава, чун фад агакьда кӀвалахариз. Ну, квез акуна къе инал и агьалийри чпин кьунвай чкаяр ава, ахъайзава, санал зелан авачиз ахъайзава, исятда инал тарарни кьиле башна ахкунна ремонтар ийизва, амма канал чи къайдадиз хкидайвал. Гьа къайдада хьана кӀанда ихьтин разивал, чи кӀвалах чпин патахъай ийизвай кӀвалахар вири. Чна санал кӀвалахна кӀанзава, чара вучиз чун чкадал уже атанва, чун сообщество хьиз ма кӀвалахна кӀанзава. Сагърай квез, амма суьгьбетдани чухсагъул, галкӀна.